Yoo, a be wo ɲaa le. Watanoo le tuŋ be a la. Yoo. Yoo, فإن اعتزلوكم, niŋ i haalu keleɲoxoyaa daa bula, i ho tu jee. فلم يقاتلوكم, i maŋ alu keleɲoxoyaa muumee, muumee, muumee. وألقوا السلم. Suluhuɲoxoyaa, i ho le laɲiniŋ, إليكم, atelu ma, i ho le fayi atelu kaŋ. I ye i buloo masaba suluhuɲoxoyaa le kaŋ. فما جعل الله, Ala taalaa maŋ keeri ke, لكم, ali yeŋ, عليهم, wolu ma, سبيلا, faari la de bituŋ de. A ka sila ɲini i ma, i faga wo nte jee bituŋ. ستجدون, a ko ali si naa doolu tara, آخرين, doolu koteŋolu, يريدون, wolu be ɲiniŋ na, أن يأمنوكم, ko i haalu la amaaniyandi. ويأمنوا قومهم, aniŋ i la moolu fanaŋ, wolu fanaŋ la amaaniyandi, ha suluhoo ke ali niŋ wolu fanaŋ teema. كلما, tuma wo tumandiŋ, ردوا, niŋ i ye i kolasaaji, إلى الفتنة, fulankafuyaa kaŋ, أركسوا, i si saaji le, فيها, wo kaŋ. فإن لم يعتزلوكم, niŋ i duŋ maŋ alu tu jee, i maŋ alu tu jee, ويلقوا السلم, i be, awa, suluhoo meŋ be ali niŋ i teema, i ho fayi. ويكفوا أيديهم, i ye i buloolu tomuta fanaŋ alu ma. فخذوهم, yoo. Ali i muta, واقتلوهم, ali si i faga doroŋ, حيث, dinkiraa wo dinkiraa, ثقفتموهم, ali ye i tara jaŋ meŋ na. Ali ye i muta jaŋ wo jaŋ. وأولئكم, wo Bani Asadoolu, جعلنا, وأولئكم, wolu, جعلنا, ŋa keeri ke, لكم, ali yeŋ, عليهم, i ma, سلطانا, daliiloolu la, مبينا, meŋ be lankenemariŋ. وما كان, a ko ɲiŋ mee daga, لمؤمن, muumini kiliŋ ɲe, أن يقتل, ko feŋ si fagari ke, مؤمنا, muumini doo la. Yoo. إلا خطأ, fo futundoo buloo ma. أن يقتل, ka fagari ke, مؤمنا, muuminoo la, إلا خطأ, a maŋ ke, لا، ولا خطأ, a maŋ ke futundi ti. A maŋ ke futundi ti. ومن قتل مؤمنا, niŋ miŋ ŋa muuminoo faga, خطأ, futundoo buloo ma, فتحرير رقبة, woto i be kaŋ ne horeyaa la, مؤمنة, meŋ keta muuminoo ti. Joŋ muuminoo, i be wo le kaŋ horeyaa la. Wo le mu, awa, i be wo le ke la. ودية, diyaa fanaŋ, مسلمة, wo fanaŋ ŋa tara diyaa fanaŋ be dii la le tuguŋ, wo fanaŋ ŋa kalisa. A kana nakasi muumee. إلى أهله, faga moxoo la moxolu kaŋ, haa dii i ma. إلا أن يصدقوا. Fo niŋ furee wo le mu, wo la moxolu, i naata naa i haa wo sadaka. فإن كان, awa, niŋ a keta faga moxoo, a keta moxo ti, قوما, mu moxolu doolu ti, عدوا, wolu mu jaxolu le ti, لكم, ali yeŋ. Faga moxoo meŋ fagata wo ɲaa, bari ali jaxolu le mu i ti. وهو, bari wo مؤمن, muuminoo le mu, bari a niŋ atelu maŋ dii. فتحرير رقبة, mu kaŋ ne be horeyaa la, kaŋ foreyaaloo le be ke la, مؤمنة, meŋ keta muuminoo ti. وإن كان, faga moxoo niŋ a keta, من قوم, moxo doolu ti, بينكم ميثاق, laahidi tarata alitolu teema, وبينهم, aniŋ mennu teema. Laahidoo le be ali niŋ i teema. فدية, niŋ m baa wo la diyaa, مسلمة, wo be kamari la le, haa dii a la moxolu ma, إلى أهله, a dunkewolu ma. وتحرير رقبة, aniŋ kaŋ joŋ kaŋ horeyaa, مؤمنة, meŋ be kisiriŋ, meŋ keta muuminoo ti. فمن, moxo wo moxo niŋ, لم يجد, a maŋ sotori ke, a naa si kaŋ horeyaaroo ke noo. فصيام, wo maarigo be suŋ na, شهرين, kari fula, متتابعين, haa bee merebeti ɲoŋ na. Tili kiliŋ kana bula i teema. Niŋ tili kiliŋ bulata i teema, a be a daamuta la le. A be a daamuta kuu la le. توبة, fanna saagoo la, من الله, ka tara Ala Taalaa kaŋ de. Ali tara wo maarigoo la, awa, tuuboo muta, fo le ke de. Kari fula. Wa kana Allah. Ala Taalaa keta aliman, lonnaa ti, moo meŋ fagata a la, a fagaɲaa, Ala be londiŋ a la de. Futundi bulu le mu baŋ, fo tawu bulu le mu. Hakiman, kuwolu fanaŋ tobennaa, wo mu Ala Taalaa le ti. Wa man, a ko moo wo moo ndiŋ yaktulu, niŋ a fagari ke mu'minan, mu'minoo, i ka wo faga, muta'ammidan, tawoo ma, fajaza'uhu, fagarilaa wo baraajoo jahannam, wo le mu fagoo ti de. Ka a faga. Jahannama le fanaŋ mu, hari a fagarinkoo la. Khalidan, a be laama la fiha, jahannama kono. Wa ghadiba Allahu. Ala Taalaa bata jusuboo alayhi, wo maarigoo ma de. Wa la'anahu. Ala Taalaa bata wo maarigoo danka, ka a soobondi a la neemoo la. Wa a'adda, a la marali ke lahu, wo yeŋ azaban, yahankatoo la aziman, yahankatoo meŋ ka buŋ. Yahankatoo meŋ ka buŋ. Ya ayyuhallazina, a ko atolu moolu wo amanu, atolu meŋ toŋondita. Iza darabtum, niŋ alu bota, fi sabilillahi, ko alu be taa la jihaadoo le kaŋ, Ala Taalaa la siloo, fatabayyanu, ali si wo kuwo, ali si a dankaniyaa haa lankinamandi. Wala taqulu, ali kana a fo liman, moo la kuu to, alqa salma, meŋ ŋa suluɲooyaa fayi ilaykum, atolu kaŋ de, lasta, i maŋ ke mu'minan, i maŋ ke mu'mina ti taw haa faga. Hani de. Ali kana wo ke de. Tabtaghuna, a ko fo ali be ɲinindiri ke la aradal hayati dunya, duniyaa ŋarinteeyaa ɲiŋ, wo mataa wo le la baŋ. Wo diyaa, ali be wo le ɲiniŋ na. Fa indallahi maghanimu, tinee jamaa be Ala Taalaa bala, tinee jamaa be Ala Taalaa bata la, kathiratun, tinee mennu haa siyaa. Kazalika. Ala Taalaa ko a be wo ɲaa le, kuntum, ali fanaŋ tuŋ be wo ɲaa le nuŋ. Min qablu, awa, janniŋ, awa, hijiratoo ɲiŋ, janniŋ a kumoolu be naa la nuŋ. Min qablil hijrati, janniŋ hijiratoo be ke la. Famanna Allahu, Ala Taalaa fondinsireyaata alaykum, atolu ma hijiratoo la, ka ali bondi kaafiroolu kono. Fatabayyanu, fasabitu. Fasabitu, a ko alu si sabati. Inna Allaha, a ko Ala Taalaa de, khabiran, ate le keta feŋo bee gulloo bee lonnaa ti bima, feŋo la ta'maluna, ali be miŋ baara la. Ate le wo bee kono kuwo loŋ. La yastawil qa'iduna. Ala Taalaa ko sigilaalu mee kaaɲaŋ noo muumee minal mu'minina, mu'minoolu kono. Sigilaa mee kaaɲaŋ noo, ghayri uli darari, mantoro dunkeelu tanoo. Wal mujahiduna, wo niŋ jihadilaalu haa kaaɲaŋ. Wo mee ke noo muumee. Fi sabilillahi, Ala Taalaa la siloo kaŋ bi amwalihim, i la naafuloolu wa anfusihim, aniŋ i faŋolu jaatoolu. Wolu mee kaaɲaŋ noo muumee. Faddala Allahu al-mujahidina. Ala Taalaa ka jihadi kelaalu, a wolu fisamanteeyaa le, bi amwalihim, i la naafuloolu la wa anfusihim, aniŋ i faŋolu alal qa'idina, sigilaalu ma darajatan, fisamanteeyaa baa la. Wa kullan, bari a fuloo muumee bee, wa'ada Allah, Ala Taalaa haa bee ɲiniŋ al-husna, arijanna duŋolu la de. Wa faddala Allahu al-mujahidina. Bari Ala Taalaa jihadilaalu, a wolu fisamanteeyaa hii tambindi alal qa'idina, sigilaalu la ajran, baraajoo la aziman, baraajoo meŋ ŋa buŋ. Hani i bee dunta arijanna, bari i la palaasoolu, ɲiŋ doo, a ko ajran aziman. Darajatin, palaasoo le mu wo ti minhu, a fataŋata Ala Taalaa faŋo la, wa maghfiratun, aniŋ kafari fanaŋ, wa rahmatun, aniŋ fondinsireyaa, a fataŋata Ala faŋo la, hinnanteeyaa. Wo doolu la kuwo to, jihadilaalu la kuwo to. Wa kana Allahu, Ala Taalaa keta ghafuran, kafari mansoo le maa ti, rahiman, hinnantee le fanaŋ maa ti, joŋo yeŋ, meŋ fagata tuuboo siloo kaŋ de. Wa inna alladhina, a ko Muhammadu baŋ be moolu le ma tawaffahumul malaikatu, malaayikoolu be ɲinnu mennu niyoolu muta la. Badara luŋo. Zalimi anfusihim, i faŋolu le hii faŋ tooɲi jii. Qalu, i ko, malaayikoolu, fabima, atelu duŋ, atelu tarata ɲaadii, kuntum, atelu be ɲaadii, atelu la baaroo mu muŋ ne ti, fabima kuntum, ali la baaroo mu muŋ ne ti. قالوا, i ko, كنا, ntolu keta, مستضعفين, lahanfu dunkee le mu ntolu ti. Sembe nte n na, في الأرض, bankoo kaŋ. قالوا, malaayikoolu si a fo i ye, ألم تكن أرض الله. Iye, feere le nte atelu ye, fo atelu la banku dugukuloo fo a maŋ yiriwa? Fo atelu maŋ a loŋ ko ɲiŋ be yiriwariŋ ne? واسعة, ɲiŋ be yiriwariŋ ne de. Laamaaniyaa be, niŋ a nte dulaa doo, a si soto le dulaa doo to. فتهاجروا, niŋ ali si bayiŋ bayiŋ ɲaa, فيها, bankoo kaŋ. فأولئك, wo jamaa wolu, مأواهم, wolu labaŋ dinkiraa, جهنم, wo le mu jahannama ti, وساءت مصيرا, taa dinkiraa jaŋuyaata, meŋ keta jahannama ti. Ala mu n kisi la jee ma. إلا المستضعفين, fo i ye moo lahanfuriŋolu, من الرجال, kewolu kono de, ke moo kotoolu. والنساء, aniŋ musoolu fanaŋ to, والولدان, aniŋ dindiŋolu. لا يستطيعون, i mee noori ke, حيلة, bo la, ka bo, ka taxa, a feere nte i yeŋ. I mee a financer noo ɲaa wo ɲaandiŋ ma, jaatoolu maŋ tara sahaariŋ. ولا يهتدون, walla i mee kanda noo le, سبيلا, siloo la, i mee siloo labo noo. I be taa la jaŋ meŋ, i mee a siloo labo noo. فأولئك, wo moolu, عسى الله, waajibi le mu i ti Ala Taala, أن يعفو, ko a be yamfa la le, عنهم, wolu ma de. وكان الله, Ala Taala keta, عفوا, yamfa mansoo le ti, غفورا, tuubi mutalaa baa, kafari mansoo. Yoo. Awa. ومن يهاجر, ومن, moo wo moo niŋ, يهاجر, niŋ a bayiŋ bayiŋ ɲaata a la diinoo ti, في سبيل الله, Ala Taala batoo siloo kaŋ. تجد, i maarigoo si tara, i si sotori ke le, في الأرض, bankoo ɲiŋ ɲaa kaŋ jaŋ, مراغما, tugu dinkiraa la, mayilimaŋ dinkiraa la, i si wo soto le de. كثيرا, meŋ be siyaariŋ, وسعة, aniŋ biraa doo la yiriwoo. ومن, a ko bari moo fanaŋ, يخرج, niŋ a bota, من بيته, a la buŋ kono, مهاجرا, a be bayiŋ bayiŋ ɲaa la, إلى الله, ka tara Ala Taala batoo wo siloo kaŋ, ورسوله, aniŋ a la kiilaa, ثم يدركه الموت, saayaa naata naa wo maarigoo soto تنعيم dinkiraa to, فقد وقع أجره, a baraajoo bata waajibiyaa, awa, على الله, Ala Taala ma, وكان الله, Ala Taala keta, غفورا, kafari mansoo le ma, kafarilaa baa, رحيما, hinnantee baa. وإذا ضربتم, a ko niŋ alu bota, alu taxata, في الأرض, bankoo kaŋ, taxamalaalu ti, safaarilaalu. فليس جناح, yankoo nte, عليكم, ali ma, أن تقصروا, fo ali si kunto sutiyaari ke, من الصلاة, ali la farila salluuloo la, ali si a kunto sutiyandi ɲaameŋ. إن خفتم, niŋ a sarti, ali taata tara silaŋ na, أن يفتنكم الذين, moxolu kana taa, awa, ali janfantee faxa. I kana taa boyi alu kaŋ ka ali faxa, كفروا, mennu keta kaafiroolu ti, niŋ alu silanta wo la, woto saloo haa kasaara, a si ke le. وإن, yoo, كفروا. إن الكافرين, a ko baawo kaafiroolu de, كانوا, i keta, لكم, atelu muuminoolu yeŋ, عدوا, jaxu le mu i ti, مبينا, meŋ na jaxuyaa be lankenemariŋ ali yeŋ. I nte ali kono la de. وإذا كنت, a ko niŋ ite Muhammadu baa keta, معهم, فيهم, i la jamaa wo kono jee, saloo waatoo siita, فأقمت, i ye a la loori ke, لهم, wolu yeŋ, الصلاة, saloo la. فأتممت لهم في الصلوات فكبر وليكبر معك. فلتقم طائفة, gurupoo haa ke fula ti. Gurupu kiliŋ doo haa wuli, wolu ye i loo, منهم, wo jamaa kono, معك, ite Muhammadu fee, arikaŋ fula doo foloo saloo to. Doolu be looriŋ bituŋ, wolu ye i ɲaatiliŋ jaxoolu ɲaatiliŋ na la, wolu be looriŋ jaxoolu ɲaato. Ɲiŋ doolu, wolu ye i loo i fee saloo la, وليخرجوا. Moo meŋ, wolu, jamaa doo bituŋ, wolu haa mutari ke, أسلحتهم, i la jokoraŋolu, i haa garde. فإذا سجدوا, yoo, niŋ i sujudita, فليكونوا, itelu haa tara, من ورائكم, ali kooma, ka ali latanga. وطائفة, jamaa doo fanaŋ, ولتأت طائفة, jamaa doo fanaŋ si naa naa, أخرى, doo mennu ye i loo nuŋ, wolu fanaŋ si naa naa, لم يصلوا, mennu maŋ arikaŋ foloo sali, معك, ite Muhammadu fee. فليصلوا, wolu fanaŋ si arikaŋ fula labaŋo fanaŋ sali, معك, ite Muhammadu fee. وليخرجوا. Doo wolu fanaŋ ŋa a muta ke bituŋ حذرهم, i la fanna tankoo la jaxoolu ma, وأسلحتهم, aniŋ i la jokoraŋolu kana ɲina ku muumee. ود الذين. Kaatu moxolu ha ɲiŋ ne kanu, كفروا, mennu kaafiriyaata, أن تغفلوا, ka alu ha ɲina, عن أسلحتكم, alu la jokoraŋolu la, وأمتعتكم, aniŋ alu la kele dorogoolu, فيميلون, itolu si miila siiɲaa kiliŋ, عليكم, alu ma, ha sappi alu kaŋ, ميلة, miiloo la, واحدة, kiliŋ doroŋ, ha sappi alu kaŋ siiɲaa kiliŋ, haa, i sagoo ke alu la. ولا جناح. A ko yankoo nte عليكم, alu ma, إن كان, a jaa, niŋ mantoora kuu le tarata, بكم, atelu la, من مطر, sanjii baa fee. أو كنتم, fo alu tarata, مرضى, ɲooku-ɲookutoolu le ti. أن تضعوا, ka alu halaari ke, أسلحتكم, alu la jokoraŋolu la. وخذوا, alu a muta ke, حذركم, jaxoolu fanna tankoo ma. إن الله, a ko Ala Taala, أعد, a ha marali ke le, للكافرين, kaafiroolu ye, عذابا, yahankatoo la, مهينا, yahankatoo meŋ dokoyaa ha buŋ. Meŋ niŋ dokoyaa be ɲaamiriŋ. فإذا قضيتم, a ko niŋ alu ye a timmandiri ke, الصلاة, saloo la, alu la silaŋ saloo, alu ye wo ke, alu ye a timmandi, فاذكروا الله, alu si Ala Taala toxoo finkoŋ doroŋ, قياما, alihaala to, alu be looriŋ ne baa, niŋ alu kendoo le mu, وقعودا, fo alu be sigiriŋ ne, niŋ jankartoo le mu i ti. وعلى جنوبكم. Fo alu be laariŋ laaraŋolu le to baa, alu boxoolu kaŋ, alu boxoolu kaŋ taariŋ. فإذا اطمأنتم. Niŋ alu taata alu la amaaniyaa soto, alu saagita bituŋ, alu la amaaniyaa bata naŋ. فأقيموا الصلاة. Woto saloo bituŋ, alu be a timmandi la le. إن الصلاة. A ko i maŋ farila sali luuloo je, كانت, a keta, على المؤمنين, muuminoolu kaŋ, كتابا, a safee feŋ ti, موقوتا, meŋ waatoolu be londiŋ. Waatoolu be londiŋ. Safaarilaa, aniŋ sigilaa, i la saloo keeɲaa. ولا تهنوا. Ali kana jiitooyaa, ali kana laxanfu muumee, muumee, muumee. في ابتغاء القوم. Jaxoolu ɲiniŋo to, hani. Ali kana jiitooyaa wo la, ali kana laxanfu muumee, ali i ɲiniŋ partout. إن تكونوا, niŋ alu keta, تألمون, dimiŋ kuu be alu la, fo dimiŋ be alu soto la le. فإنهم, wolu fanaŋ, يألمون, i fanaŋ be wo ɲaa le mu. Dimiŋolu, a be i fanaŋ soto la le, كما, i ko ɲaameŋ na, تألمون, ali fanaŋ be saagi la ɲaameŋ na, ali niŋ ali la dimiŋolu. Dimiŋo meŋ be ali la. وترجون. Bari ali niŋ ali la dimiŋo, itelu fanaŋ niŋ i la dimiŋo. Bari atelu be jigiri ke la, من الله, Ala Taala la baraajoo, atelu be wo le jigiriŋ. Yoo. ما, feŋ na, لا يرجون, itelu maŋ meŋ jigi, meŋ te itelu ye, i maŋ a jigi. وكان الله, Ala Taala keta, عليما, Ala baramoolu lonnaa le mu a ti, حكيما, kuwolu tobennaa mu Ala Taala le ti. إنا, a ko Muhammadu ba nte, nte Ala, أنزلنا, ntelu le ha jindiri ke, wo le mu ntelu le ha Jibrila kiilaaya, إليك, ite Muhammadu kaŋ, الكتاب, aniŋ Alkuraanoo ɲiŋ, بالحق, tooɲaa le la de. Fo i si wo le lankenema doroŋ. لتحكم, fo i si kiiti, بين الناس, moxolu teema, بما, feŋo la, أراك الله, Ala ye i jeerindi meŋ na. Ala ye i jeerindi meŋ na. Ala ye i londindi meŋ kiitoo la, meŋ lankenemoo la. ولا تكن, i kana ke Muhammadu ba, خصيما, deemaarilaa ti, للخائنين, janfanteelu la de. واستغفر الله, i si kafaroo ɲiniŋ Ala Taala bulu, إن الله, Ala Taala, كان, a keta, غفورا, kafari mansoo le mu a ti, رحيما, hinnantee mansa. صدق الله العظيم, ŋa a daŋ jaŋ. ولا تجادلوا, hijiboo le bi jaŋ teŋ. Yoo, صدق الله العظيم, ŋa a daŋ jaŋ. Yoo. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال اركبوا فيها مجراها ومرساها بسم الله. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. Yoo, kunuŋ ŋa a daŋ, وندخلهم ظلا ظليلا. Yoo, n si i laduŋ dumeŋo koto, meŋ dumeŋo be biiri baaraliŋ. Arijanna dubeŋolu koto, mennu dubeŋolu be biiri baarariŋ, a nte wiini waanariŋ. Inna Allaha, a ko Ala Taala, ya'murukum, a be ali yaamari la, an tu'addul amanati, laamaaneyaa, ka alu hala saajii. Haa? Laamaane feŋolu, ka alu hala saajii. Iyo, ila ahliha, a dunkeelu ma. Wa iza hakamtum, a ko niŋ alu kiitita, bayna nnasi, moxolu teema, moxo fula teema, fo moxolu teema, an tahkumu, ka ali si kiiti, bil adli, tiliŋo la. Inna Allaha, a ko Ala Taala, ni'ma ma, feŋo ɲiiɲaata, ya'izukum, a be ali yaamari la, walla a be ali fatandi la, bihi, meŋ ma. A be ali yaamari la meŋ ma. Wo diyaata baake de. Inna Allaha, Ala Taala, kana, a keta, kabiriŋ, sami'an, ali la kumoolu meelaa le mu a ti, basiran, jeerilaa le fanaŋ mu a ti. Yoo, ɲiŋ aayoo ɲiŋ naata, awa, comme karamoxolu ye a banke ɲaameŋ. Aayoo ɲiŋ naata kiilaa ma, awa, aayoo ɲiŋ naata kiilaa ma, Usmaana le ma bun Talhata. Aayoo ɲiŋ naata kiilaa ma Usmaan bun Talhata le la kuwo la, aniŋ Seydina Abbas. Seydina Abbas, wo le seneta naŋ kiilaa kaŋ, awa, ko fo a si Alkaaba saabii niŋ, awa, duŋ a bulu, aniŋ ka Jamujamu koloŋo fanaŋ, wo fanaŋ responsabilité ka duŋ a bulu, ka moxolu lamiŋ. Yoo, kiilaa a ye saabii lamuta Usmaan bun Talhata la. Saabii, janniŋ a be saabii dii la, awa, Seydina Abbas ma, wahayoo ɲiŋ jikita. Ka a fo a ye ko, moxolu laamaaneyaata, laamaaneyaa keta kuwo meŋ ma, ka saabii taa ka a duŋ, awa, Usmaan bun Talhata bulu, saabii ka tu a bulu. Seydina Abbas, wo ka occupé, awa, moxolu lamiŋo, wo responsabilité la. Kiilaa naata a ke wo ɲaa. A ka saabii taa, ka a lasaagi, awa, Seydina Usmaan bun Talha, Usmaan bun Talhata ma, awa, miŋo la keeɲaa bituŋ, a ka wo responsabilité taa, a ka wo dii Seydina Abbas ma. Ya ayyuha allazina, a ko atelu moxolu wo, amanu, atelu meŋ toŋondita, ati'u Allaha, Ala batu, a la yaamaroo to. Ala Taala la yaamaroo batu. Wa ati'u rasula. A la kiilaa fanaŋ na yaamaroo, ali ka wo fanaŋ batu. Kiilaa ka ali yaamari meŋ na, ali ka wo batu. Wa ulul amri. Aniŋ, awa, yaamari dunkewolu minkum ali kono. Mennu be biisiriŋ, awa, yaamaroo la ali kono. Wo le mu ali la ɲaatonkoolu ti, niŋ i keta misilimoolu ti. Fa in tanaza'tum, niŋ ali ye ɲoŋ soosoo, fi shay'in, feŋ na kuu to, farudduhu, ali wo samba, ila Allahi, Ala Taala la kitaaboo, ali taa jee, ali saka jee, wo ka a laa ɲaameŋ na, ali ka a ke wo ɲaa, wa rasulu. Walla ali ka taa kiilaa la sunnoolu kono, kiilaa ka a la sunnoolu ka wo kuwo laa ɲaameŋ, ali ka a laa wo ɲaama. In kuntum, sarti, niŋ alu keta mu'minina, mu'minoolu le ti, billahi, Ala ma, wal yawmi, aniŋ luŋo al akhiri, meŋ keta luŋ labaŋo ti saayaa koolaa. Zalika. Ka kuu ka duŋ ali teema, ali ka taa kuwo kiiti Alkuraanoo kono, Alkuraanoo ka a kiiti ɲaameŋ na. Imma fo kiilaa la hadiisoolu naata a ti ɲaameŋ, ali ka wo ke wo ɲaa, khayrun, wo le ka fisa ali yeŋ. Wa ahsan. Wo le fanaŋ ŋa ɲiŋ tawilan labanku ɲimaa la. Ɲiŋ aayoo ɲiŋ, ɲiŋ jikita hambi ate Usmaan bun Talhata le ma. Awa, Ala Taala be a yaamari la, a be a to bula la, a ko a ye ko, atelu moxolu meŋ toŋonta, ite Usmaani, ali bula kiilaa, Ala la yaamaroo, ali bula wo nooma, a la kilimbaxayaa. Ali a bula kiilaa la sunnoo nooma. Aniŋ yaamari dunkewolu ali kono. Niŋ ali ye ɲoŋ soosoo feŋ na, ali la wo kuwo, Awa, ali wo le saaki ka tara Ala ma, wo le mu Ala la kitaaboo, Ala kiitoo ɲiniŋ wo kono, aniŋ kiilaa la sunnoolu, niŋ ali keta muuminoolu ti. Ala Taala, a ɲiŋ dinkiraa, i ko ɲiŋ jikita ate Usmaana bun Talhati le ma de. Yoo. Alam tara, a ko Muhammadu baa, fo i maŋ kibaaroolu ke baŋ, ila allazina, moxolu kaŋ, moxolu la, fo i maŋ moxolu kibaaru baŋ? Yaz'umuna, mennu be kunfee kumari ke la, annahum, ko itolu, amanu, ko itolu toŋondita le. Bima, ko i toŋondita feŋ ma, unzila, Jibrila a meŋ najigi, ilayka, ite Muhammadu kaŋ, ko i toŋondita wo ma le. Haa? Fo i maŋ i kibaaru baŋ, wo ma i toŋondita feŋ fanaŋ ma, unzila, meŋ jigita, min qablu, ite Muhammadu ɲaato. Niŋ ate le mu Tawraata niŋ Linjiilu ti. Yuriduna, i be ɲinindiri ke la, wo keleɲoxoyaalu kono, an yatahakamu, fo i si kiiti moxolu teema, ila taaxuti, i la jalanbatu kuntigoolu kaŋ. Ka bun lasrafi, fo i si wolu se biisi kiitoo la. Wa qad umiru, a tara duŋ i yaamari Alkuraanoo kono, an yakfuru, ko i baŋ, bihi, wo kaafiri kuntigoolu la, awa, kiitiɲoxoyaa la. I baŋ a ma. I habaari wo ma fewu. Wa yuridu seytaan, seytaani be ɲiŋ na ɲiniŋ na, an yudillahum, fo a si i filindi, dalalan, filoo la, ba'idan, meŋ ka jaŋ kandoo la. Meŋ ka jaŋ kandoo la. Awa. Ɲiŋ aayoo ɲiŋ jigita munaafixoo meŋ ma, wo le mu ɲiŋ ti ko i si a fo a ye Basara. Seydina Umar ye wo le fakaa. Wa kana lahu khusumatu ma'a rajulin min al-yahudi. Kuu tuŋ be a niŋ al-yahudi moxo doo teema nuŋ. Awa, Seydina Umar ye a fakaa. Wa iza qila, niŋ i ko, lahum, i yeŋ, niŋ i ko i yeŋ, ta'alaw, alu naa, ila ma, feŋ ma, anzalallahu, Ala Taala ha meŋ najigi, wo le mu kitaaboo, alu naa Alkuraanoo kaŋ, Alkuraanoo ha meŋ najigi, awa, ɲiŋ kuwo to. Ŋa kiiti wo ɲaama. Wa ila rasulu, ali naa kiilaa fanaŋ na hadiisoolu, a la sunnoo, ali naa wo fanaŋ kaŋ, wo fanaŋ ŋa kiiti ɲaameŋ na. Ra'aytal munafiqina, i si munaafiqinoolu je, yasudduna, i be i kooladii la, anka, ite la, sududan, kooladiyo bee la. Kooladiyo bee la. Ɲiŋ jigita Hatibu bun Balta'ata, Hatibu bun Balta'ata. A jigita wo le la kuwo la. Yoo. Yoo, munaafiqinoolu le mu a ti, kana lahu, awa, allazi kana lahu khusumatu ma'a Jubair bun Awami. Kuu tuŋ be a niŋ Seydina Jubairu teema, bun ammi Rasul, bun ammati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ta'alaw, ko m baa, ko alu naa ŋa naa kiiti ali teema, Ala ha miŋ fo. Aniŋ kiilaa, awa, ha bange ɲaameŋ na. Ala ha daali ɲaameŋ, aniŋ kiilaa ha bange ɲaameŋ, ali naa ŋa naa kiiti ali teema. Ra'ayta, i si tere, Hatib bun Baltata, wo tumoo ate wulita. A ko i si i je, yasudduna, i be i kooladii la, anka, ite Muhammadu la, sududan, kooladiyo bee la. Fa kayfa, a ko ɲaa junnu mu i be wo ke la fanto buɲaa kamma la? Iza asabatuhum musibatun, niŋ albalaa kuu ye i soto. Bima, feŋo la, qaddamat aydihim, i buloolu ha meŋ baara. Summa ja'uka, i naata naa i kaŋ, ite Muhammadu kaŋ, yahlifuna, i be i kali la, billahi, Ala Taala la. Hatibu la kumakaŋo le joo ti de, a be i kali la Ala la, in aradna, ko ntolu maŋ feŋ feŋ naɲiniŋ ɲiŋ kuwo to. Yoo, illa ihsanan, fo ɲiiɲaa doroŋ, n lafita kuwo ɲiŋ ha tobeŋ, awa, ɲiiɲaa, a ɲimaayaa la. N be wo doroŋ ne ɲiniŋ na jee. Wa tawfiqan, aniŋ mantabeŋo, ulaika, wo moo wolu, allazina, wolu le moolu ti. Wolu le moolu ti, ya'lamullahu, Ala Taala be londiŋ ne, ma, feŋo la, fi qulubihim, meŋ be i sondomoolu kono. Ala be londiŋ wo la. Ala be wo londiŋ ne de. Yoo. Wo le mu ɲiŋ ti, yani ma fi qalbihi min an-nifaqi. Munaafiqiyaa meŋ be Hatib bun Baltata a sondomoo kono, Ala Taala be seedeyaariŋ wo ma. Wa yuqalu kayfa yasna'una ay ahlul masjidi darar. Doolu si kiitoo ɲiŋ naati, masjid darari, darari, wo duŋ ko wolu la kuwo to. إذا أصابتهم مصيبة, niŋ mantoro kuu ye i soto, awa بما قدمت أيديهم, i ye miŋ baara masjidu dirar la kuwo to. ثم جاءوك, i si i bori naŋ bituŋ hani, awa, wo koolaa, ite Muhammadu kaŋ, i be i kali la, haa, ntelu maŋ ɲiŋ nawuli feŋ feŋ ma, fo kuu tobeŋo, fo kuu ɲiŋ ma. إن أردنا إلا بناء المسجد. N lafita misiroo la doroŋ loo la, a maŋ ke feŋ feŋ ndiŋ ti, awa, إلا إحسانا, fo ɲiiɲaa doroŋ. إلى المؤمنين, muuminoolu kaŋ, وتوفيقا, aniŋ mantaabeŋo, موافقة, meŋ si beŋ ɲogoyaa ke, في الدين, diinoo kono. أن تبعث إليها فقيها, wo tumoo i si naa lonnaa kii wo diŋiraa to. أولئك, wolu, الذين, wolu le moolu ti, بنوا, wolu le ye looroo ke masjid dirari, wolu le haaloo. يعلم الله, Ala Taalaa be londiŋ, ما, feŋo la, في قلوبهم, meŋ be i sondomoo to, من النفاق, munaafikiyaa la, aniŋ kiilaa soosoo ɲogoyaa. Masjid dirari, a loota wo le kamma. Wo le a tinna Ala Taalaa naata Alkuraan, a naata a la nabiyomoo to bula. A ko a ye, لا تقم فيه. لمسجد أسس. Yoo, a be a fo la a ye ko لا تقم فيه. A kiilaa, a fatandi ko a kana taa masjid dirar, ko a kana taa jee. Ala Taalaa maŋ soŋ a ma muumee, muumee. فأعرض, a ko i koolaa dii, عنهم, ɲinnu ma. وعظهم, i kawandi baŋ, kumoo fo i ye, meŋ si duŋ i tuloolu kono. وقل لهم, a fo i ye, في أنفسهم, awa, i faŋolu jaatoo kono jee, قولا, kuma la, بليغا, meŋ be lasiiriŋ. وما أرسلنا, a ko Muhammadu baa, n maŋ kiiliyaa ke, من رسول, kiilaa la, إلا ليطاع, fo a la moolu si a batu, بإذن الله, Ala la duɲoo la. N maŋ kiilaa kii, kiilaa moo kiliŋ na, fo a mantoŋolu si a batu, Ala la duɲoo to. ولو أنهم, wo ɲiŋ moxolu ɲinnu, hani wolu tarata nuŋ إذ, tuma meŋ na meŋ na, ظلموا أنفسهم, kabiriŋ i ye i faŋ tooɲigi. Awa, جاءوك, i ka naa i kaŋ nuŋ, i faŋ na saajii. فاستغفروا الله, i ka kafaritala ɲiniŋ Ala bulu nuŋ. Hari i tun ŋa wo ke nuŋ, niŋ a tara nuŋ i ye wo ke nuŋ, واستغفر لهم الرسول, kiilaa fanaŋ ŋa naa duwaa i ye junubi kafaroo la, لوجدوا الله, i si Ala Taalaa tara, توابا, tuumutalaa le mu a ti, رحيما, hinnantee. فلا, a ko, وربك, n kalita i Maariyo la, Muhammadu baa, لا يؤمنون, ɲinnu te toŋondi la muumee muumee gulloo to. حتى يحكموك, fo i ye i kiiti ɲogoyandi, فيما, feŋ na, شجر, meŋ tambita, بينهم, i dammaŋo teema jee, meŋ ɲaxamita i teema, fo i ye ite bula wo kiitoo la de. ثم لا يجدوا, i me naa tarali ke, في أنفسهم, i sondomoolu kono, حرجا, siiti la walla sikka kuu kiliŋ na, ite ye a kiiti ɲaameŋ, i si a muta wo ma, مما, feŋolu la, قضيت, i kiitita ɲaameŋ na, بينهم, itolu teema. ويسلموا, i si i faŋ majigi, تسليما, faŋ kisindoo bee la, wo le mu i si misilimiyaa. Misilimiyaa bee la. ولو أنا, a ko hani ntelu keta nuŋ, كتبنا, ŋa safeeri ke, ŋa waajibiyandiri ke, عليهم, ɲinnu ma nuŋ, Bani Israila ɲinnu ma, أن اقتلوا أنفسكم, ko i ye i faŋ faga, أو اخرجوا, walla fo i ye a bo, من دياركم, ali la luwolu kono de, من منازلكم الصغرى, i la digidiŋiraalu to. ما فعلوه, i me wo ke niŋ i diyaa la muumee, i me a ke. إلا قليل, fo jamandiŋ, منهم, wolu kono. ولو أنهم, hani a tara te munafiqinoolu ɲinnu faŋo, فعلوا, i ye wo baara, i bota i la luwolu kono nuŋ, ما فعلوا ما, i ye feŋo baara, يوعظون, i yaamarita miŋ na, ko i ye a ke, hani i ye wo ke nuŋ, به, kuwo meŋ na, لكان, wo tun si ke nuŋ, لهم, i ye, خيرا, kayira baa ti. I ye a fahaamu? Awa. ولو أنهم, hani a tara ate musirikiin, fulankafoo ɲinnu. Awa, Sabit bun Gaysi bun Sinani, aniŋ a la moxolu. A ko hani wo niŋ i tun baarata, فعلوا ما, i ye feŋo baara, يوعظون, i be i kawandi la, i be i yaamari la, به, meŋ na. Niŋ i ye wo ke, Lakana, wo tuŋ si ke nuŋ, lahum, i yeŋ, khayran, khayra baa ti. Wa ashadda, a si bambaŋ fanaŋ, tasbitan, alhakiikoo kaŋ. Ka sabati misilimiyaa kaŋ nuŋ. Wa izan, niŋ i tuŋ wo baara, m baa, wo tumoo bituŋ, la ataynahum, ate Ala ka a siisoo, min ladunna, a fataŋ ate Mansoo la, ajran, baraaji la, aziman, baraajoo meŋ ka buŋ. A ka a soo dii i ma. Wa la hadaynahum, n si i kandandi fanaŋ, siratan, ka tara siloo kaŋ, mustaqiman, siloo meŋ be sabatiriŋ, meŋ be tilindiŋ. A be sabatiriŋ, a be tilindiŋ. Ate le mu duɲoo siloo ti. Niŋ i bulata a ko, i bota bula duɲoo siloo ko. Wa man, moo wo moxondiŋ, yuti'i llaha, niŋ a ka Ala Taala batu, war rasula, aniŋ kiilaa, a wo batu. Ɲiŋ jiita Sawbana, mawla Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, li qawli akhafu an la alqaka fil akhirati ya Rasulallah. Sawbana, wo le ka bulu toyita kiilaa ye. Kiilaa la mawla le mu. A si tu la suunu la keneŋ kiilaa si a je, awa, a fundoo te diyaariŋ. Waati doo la a si kasi. Kiilaa ka a ɲininkaa wo le la, a ko a ye ko, a ko a ye Sawbana, a ko a ye muŋ ne be i la? A ko a ye, ya mawla, a ko a ye inni akhafu. A ko a ye wallaahi, a ko a ye ko nte na, m be silandiŋ ne, an la alqaka, ko nte te ite je la, fil akhirati, alkiyama luŋ siniŋ, ya Rasulallah. A ko a ye wo doroŋ ne mu, wo le niŋ ŋa miira wo le ma, wo le si n na, baawo ite be taa la jaŋ meŋ na, ntelu la palaasi nte wo ti. Haa? Wa ra'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kiilaa ka Sawbana je, mutaghayyiran lawnahu, a noonoo be yelema la. A fatee faŋo be, a ke niikuyaa bulu. Wa kana yuhibbuhu hubban shadidan. A ka kiilaa kanu, kanoo bee la. La yakadu yasbiru anhu. A maŋ sutiyaa ɲiŋ na faŋ ka a sabari noo kiilaa la kuwo to. Hani lahajatoo la ɲaakati kiliŋ fayda a maŋ beŋ noo a bulu. Haa? Awa. Biriŋ wo le keta kiilaa naata, a tala hakkila, a toxondi, haa? Awa. Fa zakara Allahu karamatahu, a tala Sawbana la alkaramoo meŋ niŋ a be a ye siniŋ, a tala wo le finkoŋ. Fa qala, a tala ko, a ka a daali, man yuti'i llaha, haa? A tala be Sawbana le ma, a ko moo meŋ ŋa Ala Taala batu, niŋ meŋ ŋa Ala Taala batu, war rasula, aniŋ a la kiilaa, i bulata Ala la siloo nooma, Ala kilimbaayaa siloo, i bulata wo nooma, i bulata Muhammad la siloo nooma, haa? Niŋ meŋ wo ke. Fa ulaika, wo mahankutu, wo baara ɲimmaa kelaalu, ma'a allazina, i be tara la moolu le fee, an'ama Allahu, Ala Taala neemata mennu ma, alayhim, mennu ma, duniyaa jaŋ, minan nabiyyina, annabiyomoolu to, was siddiqina, aniŋ siddiqinoolu, wo le mu moo fisamanteelu ti. Wo le mu kiilaa la saahiboolu ti. Was shuhada, aniŋ seede fureelu mennu be saatarankeeyaa la. Awa, kele daa to, aniŋ wo tanoolu meŋ ka sabo niŋ seede fureeyaa fota a ma le. Was salihina, aniŋ Ala la joŋ ɲimmaalu fanaŋ, wo le mu kiilaa mantoŋ joŋ ɲimmaalu, wa hasuna ulaika. Wo mankutu ɲimmaa tigolu, wolu le ka ɲiŋ rafiqan sete ɲogo la, ka tara arijanna. Zalika. A ko zalika, n jana meŋ feŋ ko i ye nteŋ Sawbana, Muhammadu, Sawbana la kuwo to, Sawbana niŋ moolu le mu, awa, arijanna kono siniŋ, awa, a jana meŋ feŋ ko nteŋ de. Ma'a allazina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was siddiqina was shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqan. Zalika, zalikal fadlu. Wo buuɲaa meŋ jooti minallahi, wo fatata Ala le la de. Wa kafa, Ala Taala wasa, wa kafa billahi. Yoo, Ala Taala wasa ke aliman, lonnaa la, londi la. Noonte i si a fo ko londoo moo wo wasari ke le billahi, Ala la buuɲaa to, a meŋ ke Sawbana yeŋ. Ya ayyuhallazina, a ko atolu moolu, amanu, atolu meŋ toŋondita Muhammadu ma, khuzu, alu mutari ke, alu taari ke, alu mutari ke, hidrakum, alu la fantaŋo, silaŋo la de. Haa? Ali jahoolu, ali si ali faŋ taŋa i ma de, ali kana laamaneyaa i ma muumee. فانفروا. A ko bari ali si bo. ثبات, ali gurupu gurupoolu, أو انفروا, walla fo ali ŋa bo جميعا, ali bee i ɲogoŋ fee. Ali niŋ kiilaa. Niŋ ali be bo la, ali a bo gurupu gurupu. Niŋ ali duŋ niŋ kiilaa le bee be bo la i ɲogoŋ fee siiɲaa kiliŋ, n baa ali si a ke wo ɲaa. وإن منكم, ali si ɲiŋ loŋ ko, yoo, moo be ali la gurupoo wolu kono. لمن, moo le mu ti, yoo, ليبطئن. Niŋ i taata i turu turu, i kolosaagi boo la. يقال لسنا قلنا عن الخروج في سبيل الله. عبد الله بن أبي وينتظر ما يصيبهم في سرية. Voilà. Wo la miiroo le joo ti. Niŋ kuu hii, فإن أصابتهم مصيبة. Awa, niŋ goleyaa kuu, wo le mu keloo taata tiɲaa alu la, niŋ wo ye ali soto. Gaala. Ate be ɲiŋ ne fo la bituŋ, gana ana malla. Voilà. Ali te a la bata fondiŋ sira ma. Muŋ na? لم أكن معهم. Baawo n niŋ i maŋ bo ɲogoŋ fee, n maŋ bo. شهيدا, n maŋ ke a seede fanaŋ nte ti. ولئن أصابكم فضل. Niŋ, awa, niyo, fondiŋ fisamanteyaa, wo le mu gaɲee, tinee, ali wo soto. من الله, a fataŋ Ala la, ليقولن, ate be ɲiŋ ne fo la, كأن لم يكن, a te naa nento diyaa la kuma diimaa la i ko miŋ, كأن لم تكن بينه وبينه مودة, i ko niŋ kanoo, awa, julu kiliŋ nene maŋ tara atelu niŋ ate teema. صلة في الدين ومعرفة في الصحبة. Voilà. Yaa, a be ɲiŋ ne fo la, a ko n na moolu wo, ليتني, yaa, a ko kaawa kuuba, n na moolu wo. ليتني, n nata nte nuŋ كنت, ŋa ke nuŋ, a be wo le fo la de, معهم, saayiboolu fee, kiilaa la jamaa ɲiŋ fee nuŋ. Hantu ŋa tara i la gurupoo wo to nuŋ, i taata nuŋ. فأفوز, n fanaŋ ŋa maabee فوزا, niyo la, عظيما, niyo meŋ ŋa buŋ. A be wo le fo la. فليقاتل. Ala ko i be baturoo ke la le في سبيل الله, Ala Taalaa la siloo, i be bula la wo le nooma. Wo le mu, i be keloo ke la Ala Taalaa la siloo le kaŋ, Ala batoo kaŋ. الذين, wolu le mu moolu ti, يصرون, mennu be sugandiri ke la, الحياة الدنيا, duniyaa ŋarinteeyaa ɲiŋ na, بالآخرة, alikiyaama baluwo ma. Wo to i be i wuraŋ na le de. I be i wuraŋ na le de. I be i wuraŋ na le de. Hakiloo le ke de. Awa. ومن, moo wo moo niŋ يقاتل, niŋ a ye keloo ke في سبيل الله, Ala Taalaa la siloo kaŋ, wo le mu a ye batoo ke, keloo ke Ala Taalaa la yaamaroo siloo kaŋ. فيقتل. I naata naa a nindi a ma. A jahoolu taata noo a ma, i ye a sanko, أو يغلب. Fo ate taata nindi a jahoolu ma. فسوف. Waajibi le mu نؤتيه, Ala ko n si a so. في كلا الوجهين. Ɲiŋ alihaala fuloo feŋ feŋ niŋ to, أجرا, baraajoo la, عظيما, meŋ ŋa buŋ. A taata nindi jahoolu le ma baŋ, n si a baraaji. Jahoolu le nindita ate ma baŋ, n si a baraaji. Baraajoo la meŋ ŋa buŋ. وما لكم, a ko muŋ be ali yeŋ? Muŋ be ali yeŋ? Atelu, muŋ ne be ali yeŋ? لا تقاتلون, ali me keloo ke في سبيل الله, Ala Taalaa la batoo siloo kaŋ. Muŋ na ali jahoolu, ali me i kele yaamaroo batoo siloo kaŋ? A fataŋ Ala la. Muŋ na? والمستضعفين, aniŋ moo lahanfuriŋolu bi jee, من الرجال, kewolu kono, والنساء, aniŋ musoolu, والولدان, aniŋ dindiŋolu, minnu maŋ sii kuuma. الذين, wolu le mu, a ko m be moolu le ma, يقولون, mennu be Makka jee, niŋ i be a fo la, ربنا, i ko Maarigo, أخرجنا, ntolu labo, من هذه القرية, Maarigo, sooneyaa ke n ye ŋa bo Makka jaŋ. Ŋa bo jaŋ. الظالم أهلها, kaatu a bii, hani, moo ti jee bii. A be moo tooɲee, a be moo kuruŋ. I be wo duwaa la bituŋ, ko fo i si bo wolu teema. واجعل لنا, i ye a ke ri ke ntelu ye, من لدنك, ka fata ite Mansoo la, وليا, tankarilaa la. واجعل, wo le mu, yoo. Ahaa. واجعل, i ye a ke ri ke, لنا, ntelu ye, من لدنك, ka fata ite Mansoo la, نصيرا, deemaarilaa la, meŋ si ntelu kumandiyaa. Awa, ɲiŋ Makkankoolu la yankatoo ma. الذين, Ala Taalaa ye a daali a ko Muhammadu, baŋ be moolu le ma, آمنوا, mennu toŋondita, يقاتلون, wolu be keloo ke la, في سبيل الله, Ala la yaamaroo, wo siloo le kaŋ de. والذين, m be moolu koteŋolu, كفروا, wolu mu Aba Sufyana la niŋ a la jamaa, wolu be keloo ke la, يقاتلون, wolu be keloo ke la, في سبيل الطاغوت, Seetaani siloo le kaŋ de. Seetaani la batoo, wo siloo le kaŋ de. Haa, wolu be wolu taa moolu le ti de. فقاتلوا, a ko ali fagati ke, أولياء الشيطان, Seetaani la biisiɲoolu, ali i faga. إن كيد الشيطان, Seetaani la dabaroo, كان, Seetaani la dabaroo keta, ضعيفا, feŋ laŋ furiŋ ne ti de. بالخذلان, wo le mu labularoo le mu aniŋ, a toxondi, yahankatoo doroŋ ne be a kooma. ألم تر, a ko Muhammadu, i maŋ xibaari ke, إلى الذين, ka tara moolu, ka fata moolu la, moolu la kuwo, i maŋ i xibaaru wo la baŋ? قيل, i ko moo mennu ye, لهم, i yeŋ. Awa, niŋ wo le mu Abdurahman bun Awfi ti, Juhuriyi, aniŋ Saad bun Abi Waqasi, aniŋ Qudamata bun Maj'un Juhumiyi, aniŋ Miqdad bun Laswad al-Kindi, aniŋ Talhata bun Ubaydillahi Tamimi. Ala Taalaa be kuma la, Ala Taalaa be a daali la Muhammadu ye, a ko a ye i maŋ wolu la kuwo, i maŋ ɲiŋ xibaari wo la baŋ? قيل لهم, niŋ i ko i ye ko, كفوا أيديكم, ali ali tomuta ka bo keloo ma. Ali keloo bulu kaŋ. وأقيموا الصلاة, yoo, وأقيموا الصلاة, ali saloo latimma. وآتوا الزكاة, ali ka jakkoo dii ali la naafuloolu to, فلما, tuma meŋ na, كتب, farilayaaroo keta, عليهم, i ma, القتال, awa, jihaadoo la, في سبيل الله. إذا فريق, i si jamaa doolu je, منهم, wolu kono. منهم طلحة بن عبيد الله، طلحة بن عبيد الله، يخشون الناس, i be silaŋ na moolu ɲaa, كخشية الله, i ko Ala ɲaasilaŋ na. كخشية, i ko Ala ɲaasilaŋo ɲoŋ doo. I ko i be silaŋ na Ala ɲaa ɲaameŋ. أو أشد خشية, walla fo a ka gole wo faŋo ti faŋ. Itelu la silaŋo moolu ɲaa, wo le faŋo tambita i la silaŋo Ala ɲaa ti. وقالوا, i ko, ربنا, Marigoo, لم, muŋ saabu la, كتبت القتال, i ka keloo farilayandi, علينا, ntolu ma, ɲiŋ waati kunto? لولا أخرتنا, hari i tun ŋa n dugundi, إلى أجل, ka tara saata kaŋ, قريب, saatoo meŋ ŋa sutuŋ, hari a maŋ ke saayiŋ saayiŋ ti, bari a ɲori dondiŋ. قل, a baŋ ke Muhammadu ba, متاع الدنيا, duniyaa mataawolu, قليل, wo ka dogo alikiyaama taama le de. Niŋ i ka a suma alikiyaama taama, duniyaa daahamoo maŋ ke feŋ feŋ ti fo dondiŋ doroŋ. والآخرة, alikiyaama baluwo, baluu kuu ɲimmaa, خير, wo le ka fisa, لمن, moo yeŋ, اتقى, meŋ silanta Ala ɲaa, a ye soobo fulankafuyaa bee la. ولا تظلمون, i nte alu nakari la fanaŋ, ka alu tooɲi jee, فتيلا, gaari kisi kiliŋ ɲoŋ doo la. Baaroo keta ɲaa wo ɲaandiŋ, a si a sara ɲaama. أينما تكونوا, ali be dinkiraa wo dinkiraŋ to, atelu muumini halisariŋolu, يدرككم الموت, kono ali ɲiŋ loŋ, saayaa be ali soto la le de. Ali be jaŋ wo jaŋ. Atelu muuminoolu baŋ, fo atelu munaafikiinoolu, ali ɲiŋ loŋ, ali be jaŋ wo jaŋ diŋ, في بر وبحر وبحارا, ali be jaŋ wo jaŋ, برا baa, tintoo la, بحرا baa kono baŋ, awa, يدرككم الموت, saayaa be ali soto la le de. ولو كنتم, hani niŋ ali tarata, في بروج, étage jambaalu le santo, مشيدة, mennu be kototaariŋ. Ali yeleta étage baalu kaŋ mennu be kototaariŋ. Yoo, saayaa si ali tara jee. وإن تصبهم, a ko niŋ saayaa niŋ a ye i masoto, وإن تصبهم, yoo, ate Aliyahuudoolu, niŋ masoto keta i la, niŋ feŋ ye i makaɲogoyaa, حسنة, kuu ɲimmaa niŋ wo ye i makaɲogoyaa doroŋ, يقولوا, i si a fo, i si ɲiŋ ne fo. Hazihi, ɲiŋ meŋ jenti, min indillahi, ɲiŋ fatanta Ala le la. Lima alimna fiha al khayr. Ala faŋo le ye a ɲini, parce que Ala ye a loŋ ne, kuu meŋ be, ntelu be kuu miŋ kaŋ. Donc, i la kumakaŋo le joo ti, niŋ heera kuu ye i soto. Wa in tusibhum sayyi'a, niŋ kuu goleŋ naata wo ye i soto doroŋ, yaqulu, i be ɲiŋ ne fo la, hazihi, i ko ɲiŋ meŋ jenti, min indika, ite Muhammadu sababoo le mu ɲiŋ ti, i be wo le fo la. Qul, a banke Muhammadu baa, Alyahuudoolu niŋ munaafikoolu ye, kullun, goleyaa niŋ soonooyaa niŋ neemoo niŋ jankaroo, min indillahi, ɲiŋ bee be fatanna Ala le la. Famali haulai al qawmi, a ko ɲiŋ Alyahuudoolu niŋ Nasaara, ɲinnu maŋ ke. La yakaduna, i maŋ sutiyaa faŋo muumee muumee, yafqahuna, niŋ i si faamuri ke, hadisan, kumakaŋ na. I maŋ a mee. I maŋ a fahaamu noo. Ma asabaka, niŋ meŋ ye ite Muhammadu soto, min hasanatin, kuu ɲimmaa to. Fa min Allahi, a fatanta Ala le la de. Wa in asabaka, niŋ awa, niŋ kuu naata i ma soto, min sayyi'atin, kabiriŋ goleyaa kuulu la, fa min nafsika, i ka a fo ko bituŋ ko wo fatanta ite faŋo le la de. Wa arsalnaka, Ala Taala haada ali kiilaa ko ŋa i kiilaayaa, linnasi, jinnoo niŋ hadamadiŋolu kaŋ, rasulan, kiilaa la siyolu la de. Wa kafa shahidan, seedoo wasata, billahi, meŋ keta Ala Taala ti. Ite la Muhammadu la kiilaayaa, Ala Taala le faŋo mu seedoo ti. Yoo, man yuti'i rasula. Ala Taala haada le, a ko moo wo moo hakiilaa batu a la yaamaroo to, fakad ata'a Allahu, i wata Ala Taala batu. Niŋ i hakiilaa batu, a ko i wata Ala Taala batu. Haa? Wa man tawalla, niŋ meŋ ye i koolali kiilaa batoo ma, fama arsalnaka, a ko Muhammadu baa, n maŋ i kiilaayaa, alayhim, ɲinnu ma feŋ feŋ dinna, hafizan, fo ite si ke i la sankaayaa taalaa ti. Hani de. Kiilaa la siilaa le mu i ti. Bari i la responsabilité, wo sankaayaa, hani, hani, hani. Wa yaquluna, ate munaafikoolu be ɲiŋ ne fo la, yoo, ta'atun. A ko batoo be i ye ne i la yaamaroolu to. Batoo be i ye ne i la yaamaroolu to. Amruka ta'atun. Niŋ i ye meŋ fo, wo moo ɲanta bula la wo nooma le. Amruka ta'atun. Fa iza barazu, bari niŋ i bota, min indika, ite Muhammadu bata la, bayyata ta'ifatin, i taata groupe doolu la dingiraa to. Minhum, i niŋ mennu be sila kiliŋo to jee, itelu faŋolu kono, ghayra allazi, mba kuu koteŋ ne be nuŋ bituŋ, kuma koteŋ ne be jee, taqulu, i be miŋ fo la, awa, meŋ niŋ kuma foloo te kiliŋ ti. Wallahu, Ala Taala, yaktubu, a si la tankaroo ke, ma, feŋo la, yabituna, i be miŋ yelemandi la, ite la bankee kaŋolu to. Fa a'rid, a ko i kooladi, anhum, ɲinnu la de. I kooladi i la. Wa tawakkal, i la tuuboo sembe, ala Allahi, Ala Taala la. Wa kafa wakilan, tuugu mansoo ɲiiɲaata, naŋ ate le mu, billahi, naŋ ate le mu Ala Taala ti. Afala yatadabbaruna, a fo ali maŋ tobendiroo ke le baŋ, Alqur'ana, Alqur'anoo la baŋ? Ali maŋ i takasi Alqur'anoo la takasi kuwolu la baŋ? Walaw kana min indi ghayrillahi, niŋ Alqur'anoo tarata nuŋ, a naata ka fataŋ Ala Taala tana le la nuŋ. Lawajadu, ali si tarali ke, fihi, Alqur'anoo kono, ikhtilafan, soosoori ɲogoyaa jamaa la, kasiran, mennu be siyaariŋ. A kiliŋ mee naa taxa noo sila kiliŋ na. Wa iza ja'aka amrun, niŋ kibaaroo naata i kaŋ kele kuwo to, minal amni, biliŋ laamaaniyaa kuu to, awa, niŋ, awa, kibaaroo naata i kaŋ, minal amni, laamaaniyaa kuu to, awil khawfi, fo silaŋ kuu to, awa, komi i la siriyatoolu, kelebuloolu mennu be a ɲaafee, niŋ wolu la kuwo kibaari ɲimmaa naata i kaŋ fo, awa, kibaari wo tanoo naata i kaŋ doroŋ. أجاؤوه. N baa bituŋo, itelu niŋ tamaŋo le mu bituŋ do. I be wo kuwo kaŋ haa jenseŋ, haa gangula. I be gangulaari ke la به, wo kuwo la. ولو ردوه. Wo kibaaroolu, meŋ be tambi la kele daalu to, wo niŋ hani i ye wolu lasaagi nuŋ, إلى الرسول. Haa kiilaa, haa lasaagi kiilaa faŋo kaŋ nuŋ. Haa i ye a tu nuŋ, haa kiilaa ye i yaamari nuŋ. وإلى أولي الأمر. Walla fo i ye yaamari duŋ kewolu منهم, itelu kono jee de. Wo le mu, awa, i ko meŋ Seydina Abubakarilu aniŋ wo tanoolu. لعلمه الذين. Moxoolu si naa wo kibaaroo loŋ يستنبطونه, mennu be a mara la i konoto. Yoo. Mennu be a konoto ɲiniŋ na. Mennu be a konoto ɲiniŋ na. منهم, wolu to. ولولا فضل الله. Niŋ Ala Taala la fondinsireyaa tun te nuŋ عليكم, atelu ma, ورحمته, aniŋ a la hinnanteeyaa. لاتبعتم الشيطان, ali si bula Seytaani nooma de. إلا قليلا, fo jamandiŋ doroŋ atelu kono, too bee si taxa Seytaani fee de. Niŋ Ala Taala la fondinsireyaa nte. Bari a la fondinsireyaa, Ala moo la a la m bee kaŋ taxariŋ. فقاتلوا. A ko ali si faxaɲoxoriyaa ke في سبيل الله, Ala Taala la siloo kaŋ. لا تكلف. I kana kilifindiri ke إلا نفسك, fo i faŋo de, i faŋo niyo jaatoo la. وحرض. Ali suwindiri ke المؤمنين, mu'minoolu i suwindi. A taa keloo kaŋ. عسى الله. Waajibi le mu ɲiŋ ti ka fataŋ Ala Taala la أن يكف, Ala Taala si naa tomutari ke, kumandiyaari ke, بأس الذين, moxolu la kele guleŋolu ma, كفروا, mennu kaafiriyaata. Wolu la keloo, Ala Taala si wo muta ka bo alu ma. والله, Ala Taala de, أشد بأسا, ate le la kele goleŋo ka gole, وأشد, ate le fanaŋ na ka gole, تنكيلا, ye a hankata la de. A ko joŋ duŋ mu يشفع, niŋ a si kanjooroo ke, wo le mu maaneneeroo. A si kanjooroo ke, daaniroo ke noo شفاعة, daaniri la حسنة, daaniroo meŋ ŋaɲiŋ. Meŋ ŋaɲiŋ. يكن, wo ka ke, له, a yeŋ, نصيب, baraaji baa ti, منها, wo to nuŋ, wo to. ومن, moxo-moxo ndiŋ يشفع, yoo, ومن, a ko moxo-moxo ndiŋ يشفع, joŋ duŋ mu, يشفع, niŋ a be kanjooroo ke la شفاعة, kanjoori la حسنة, kanjoori ɲimmaa la. Wo le mu ɲiŋ ti, awa, يوحد أو يصلح, a be Ala Taala kilimbakayaa la, walla a be tobendiri ke la moxo fuloo teema. Moxo meŋ be moxo fuloo teemoo kaŋ ka a tobeŋ. يكن له, wo tobendiroo si ke a ye نصيب, a si ke a ye baraaji ti منها, wo tobendiroo wo to. Wolu teemoo tobeŋo to. ومن, moxo-moxo ndiŋ يشفع, niŋ a be kanjoori ke la, wo le mu a be tobendiri ke la, شفاعة, tobendiri la, سيئة, awa, kuu jaku la, moxo fula teema. يكن, wo si ke له, a yeŋ, كفل, awa, doni guliŋ ti. منها, ka fataŋ wo kuu jakoo ma de. وكان الله, Ala Taala قدير, yoo, مقيتا, ate le be makonondiroo ke la, a ye baraajiroo ke la fanaŋ, على كل شيء, feŋ muumee bee la, a jakumaa niŋ a ɲimaa. وإذا حييتم, niŋ alu ye i kontoŋ, niŋ i ye alu kontoŋ, بتحية, kontori la. فحيوا, ali si kontoroo ɲiŋ nasaagi a tigoo ma بأحسن, kumakaŋ na meŋ ŋaɲiŋ منها, ka tambi ate maarigoo, عليه السلام, a la kontoroo la. السلام عليكم. وعليك السلام ورحمة الله. I bata jiidi a ma. A be wo le ma, أو ردوه. Walla fo alu ka a ɲondoo lasaagi a tigoo ma, إن الله, Ala Taala de كان, a keta, Ala yo حسيبا. Baraajilaa le mu a ti على كل شيء. Salaamu aleykum wo ɲiŋ na, a niŋ a lasaagi la, i fuloo bee kiliŋ kiliŋ naa ma. A si i bee baraaji. I baadiŋ ko assalaamu aleyka, i ko wa aleyka salaam, i danta nuŋ. A si ali baraaji. Assalaamu aleyka, ite ko wa aleyka salaam wa rahmatullahi. A be wo le ma ko i ye a jiidindi. Ite, a jiidi a taa ma. Allah. A ko Ala Taala, ate le mu mansa, yoo, ate le mu mansoo ti. Mansa baa, mansa kallankee. لا إله, mansa wo mansa maŋ soto, Niŋ a batoo mu tooɲaa ti, إلا هو, fo ate Mansoo doroŋ. ليجمعنكم. Ala Taala hiikali. A ko, والله ليجمع, a ka a se alu kafu ɲogoŋ ma, إلى يوم القيامة, alikiyaama luŋo wuloo ye. Saayaa koolaa wuloo, a se alu bee madeŋ ɲogoŋ kaŋ, لا ريب, sikka nte فيه, wo madeŋo to de. Sikka nte a to muumee muumee. ومن, moo wo moo, أصدق, joŋ duŋ a tooɲaata من الله, a tambi Ala Taala la, حديثا, kiidee fatalaŋ. فما لكم, muŋ be ali yeŋ, atelu muumini jamaalu, في المنافقين, munaafiqoolu la kuwo, muŋ be ali ye jee? Muŋ ne be atelu yeŋ wo to? فئتين, jamaa fula, jamaa fula. Alyahuudoolu kono, munaafiqoolu kono. Yoo. Awa. Fitinoo bulata i teema. والله, Ala Taala, أركسهما, a ye i fuloo bee, ɲiŋ jamaa fuloo bee, a ye a bee lasaagi i la fulankafuyaa kaŋ, بما, feŋo saabu la, كسبوا, i ye miŋ baara, walla i ye miŋ nuhuŋ i sondomoolu kono. أتريدون. A ko alitelu muuminoolu, fo ali be ɲinindiri ke la le baŋ? أن تهدوا, ka atelu kandandiri ke, من, moo la, أضل الله, Ala ye meŋ nafili. Atelu be a fee ka wo lakanda. ومن, moo wo moo, يضلل الله, niŋ Ala Taala ye a lafili, فلن تجد سبيلا, i maŋ sila kiliŋ daliila maŋ soto noo, له, wo maarigoo yeŋ de. A maŋ sila soto noo bituŋ ka taa misilimiyaa kaŋ muumee. ودوا, i haɲinnata, لو تكفرون, hari atelu fanaŋ ŋa kaafiriyaa nuŋ. كما, i ko ɲaameŋ na, كفروا, i kaafiriyaata ɲaameŋ. فتكونون, alu bee ye ke itelu fanaŋ fee, سواء, ali ye tara kaaɲandiŋ bituŋ de. Wo le mu i la natoo mu wo le ti. I wo le kanu ali yeŋ de. فلا تتخذوا, a tara ka ali kana mutari ke, منهم, wo munaafiqinoolu niŋ Alyahuudoolu fee, أولياء, teeri la de. Biisiɲogo, wo le mu ite teeroo ti doroŋ. Ali kana wo ke muumee de. حتى يهاجروا, hani itelu fanaŋ faŋolu ye bayimbayiɲaa. Niŋ i bayimbayiɲaata bituŋ, a bata loŋ haa fo tooɲaa le mu, wo tumoo to, ali si, فإخوانكم في الدين, i bata ke ali baadiŋo ti. في سبيل الله. I ye bayimbayiɲaa Ala Taala batoo siloo kaŋ, فإن تولوا, niŋ i dunta i koo la dii liimaaniyaa ma aniŋ bayimbayiɲaa, فخذوهم, ali i muta. واقتلوهم, ali i faa, حيث, dinkiraa wo dinkiraa, وجدتموهم, ali ye i tara jaŋ wo jaŋ. Ali ye i juula jaŋ wo jaŋ diŋ, ali a ke i la. ولا تتخذوا, ali kana mutari ke, منهم, wolu kono, وليا, teeri la de, biisiɲogo, hani de. ولا نصيرا. Ali kana deemaarilaa fanaŋ ɲini i bulu, ali kana deemaa ɲini i bulu. إلا الذين, fo moolu de, يصلون, yoo. Moo mennu be, awa, moo mennu be i kola saagi la, إلى قوم, ka tara moo doolu kaŋ. بينكم, yoo, ميثاق, laahidoo tarata, بينكم, atelu teema, وبينهم, aniŋ wolu. Yoo, fo wolu de, wo le mu ɲiŋ ti, Banu Hilali bun Uwaymari. A be wolu le ma, Laslami. Laahidoo be ali niŋ mennu teema wo ɲaa, niŋ i ye i bori, i taata wolu le kaŋ. أو جاءوكم, walla i maŋ taa wolu kaŋ, i naata atelu le faŋo kaŋ direct. حرست صدورهم, baawo i sisoolu bata deguŋ. Munaafiqiyaa fee, munaafiqiyaa la danna tamboo bata i sisoolu deguŋ. أن يقاتلوكم, awa, fo i si ali la yahi, ko i maŋ ali keleɲogoyaa. الله أكبر، الله